Ko'ẽte Galeno. Ojegravapa oiko péa ko ojegravapa ojuegrava che ko'ápe. Eleno. Ku ypyta'ỹ memeténgo che moĩmbaitémango. Ya un tiempo ojegrava una piedra preciosa. Ope. Ejupivéramo. Ikola ejupínte. Ome'ẽ pues. Me. Pepe. Pepe, pepe, pepe. Eho. Ay. Una piedra preciosa. Una búsqueda. Cuatro. Hale. Upe. Oĩma. Ya. Oĩma. Ejeha chugui mempoi mba'e poipi. Oho oheka la ita akãnto ogueru peteĩ pépe jaharra oru jeýma. Oĩ ko'ág̃a ojupíta ombohasa la ita. Pépe omombo chupe. Hale. Omombo chupe. Ho'a jey. Ho'a jey la ita. Oheka jeýma. Mba'éichapa oheka? Etopáma pio. Opa la ita preciosa. Anichéne kuri la mbói peve. Hale, ndaipoimo'ãi. Eheka katu. Upépe mba'éicha oheka ita. Upépe etriva haitépe la ho'a upépe. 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 Ápe vove. Upépe. Upépe. Upépe la ho'ákuri. Upéva ndaha'éi upéva. Péa la puente kyhaýpe ho'a la ita ndotopavéi. Canto oheka Nucho oguapýpe oma'ẽ. Nderetopái la ita? Ndatopái. Posiblemente péa de oro. Ndaipói. Pe hugua otovéngo ho'a. Upéva no ñaguaha jaha. Pépe oheka la ita. Ha pe ove oho'a. Pepete oho'a. Pépe. Nderetopái? Esta foto es para toda la gente que visita mi blog por Paraguay. Ejeha chugui. Ejupi. Anivéte ayvu. Ai, amboy'arã jepi, amoĩ'arã. Oĩ. Oĩ. Aguejy. Amo tuichave hína ñeka'ama. Más de 10 metros. Pejupi pya'e jaha. Che kane'õ. Eñembo'ýna. Por acá pasan la moto. Son fanáticos de la moto los paraguayos. Tienen muchas motos, todo el mundo tiene moto, dos, tres motos. Oĩma. Lo cual todo, todo grabando. No, valéma péa. Jahátama. Ah, por ahí. Foto no mi che ko'ápe Leno. Estamos en foto no hag̃ua. Eikuaa Leno mba'éichapa remoĩta upéa. Péa. No, ndaha'éi upe, ndaha'éi pe upe otro no upéa. Péa. No, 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 número orekóva así figurita orekóva, ebolea chupe. Kóa. Upéa ebolea chupe, ebolea chupe no chupe. Ápe. Paisaje he'i ñande hína pe oĩhápe. Eboleánte chupe. Pe otro. Upe otro. No, otro conoce pe verde. Péa. Upéa. Pe ray.